Lunghel a um mama jinge, kaden chennop lai ho kageldoh jin, lungin jong langlou din ting chang ahung lang jingin ahi. Tu hi pung 6 minute 6 nilhah lam ahitan, nilhah lang ahin, 7 June ahin. Chennop lai hi anlang hile tu dinmun a hi houin kaipat hiding, Pathen vahchoi la ho kisa ding ahin. Kho le veng hung kihal lha hin, ihinkho jong hi chan ham khat in asuboi jin, igel lou lam beh in hinkho kimangin, nam natohna a pan kalah ho hi kagel a hile vangpha kakisan, akah kom a hile vangse jong kakisa jin, ipi jeh a vangse kakisa ham iti ahile, puna tah a kitoh ji vangin, ahiti dol a tong ding hon, lamkai amopo, order ho lha di hon ijakai hi hangsan tah in atong thei ji pon. Igel a hile seikit hen lang le ni oimo mo jiuve ati diu ahin. Oimo a um jiuva, oimo thei a um jiuva min oimo ahin. Chutah jongle nam mipite ho jong hi imo phun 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 jiuvin. Hithei hen lang hile hin, khat le khat ikidop jangkhai to angai jin. Mipi maiya hangsan tah a thusei ho pou khu khut nabeh khum khum jiu ham, atong lou ho chacha hiuve. Gam a jong gam jong ngah kha lou, ahivanga mipi maiya hangsan tah a, ahi dan dan a numei banga thusei lasa abol ji ho khu ibola khut nabeh pipi jiu ham. Na nam gollhang ho gunoi dainoi a hinkho mang ho joh ikipapi tau. Ka lamkai ho, ilamkai ho, achunga ho, alubuh ho, mimo jongle nam gollhang ho dem seiset ti ho lungset tah in bol da uvin. Aum kham kham in gam kanga ham ham uva, nam mipi kaven uva, gal kap ding le kakap uva, abui bui na kadal u hin, hinla mi hi kilhing jou lou hitai. Nachateu kikou doh doh uvin lang, nam gollhang ho hi oimo mo da tauvin. Houin Pathen, houin ho Pathen henga phatecha natao thei a, houin ho phatecha nakikhop thei ho. Koi jeh ham tunin koi, Pathen jal le, Pathen in gam ngah dinga anganse nam gollhang ho, nam gollhang ho jal ahi. Hijeh chun nam gollhang ho neidem uva, neiseiset uva, itile kahatdoh thei diu ham. Hinge alhasam ngen, achonse ngen, aphalou ngen kahiuve. Hijongle lungset tah in nachate ho hi neidem neiseiset uva ahile, iti kahatdoh thei diu ham. Lamkai mimo penpen khu amin pan uvin lang, tat uvin lang, dem uvin lang, seise tau khoh lou pi, amitmo uva ahile. Hinla gam a um ho vang hinkho mang ho vang lungset tah in dem seiset hi bol da uvin. Amaho jal a lungmonga kaum hi ti hi kihet cheh ute. Nahon sei kit leu chun keihon sum kadon jiuva, hiti ti adu ada hiti kit leu ahin. Hicho chu sei hih uvin, gel jong gel hih uvin. Gunoi dainoi a mol chunga nachate ho nasol doh khah uvam, nasol khah u jong ahijongle, tua nanung kou kit u hilou ham. Idinga tua thu neo khat hung nop kit phat na, ichate ho ikikou doh gam uva, gampam a isol uva, gampam a um ho chachan jong ipi dinga gam nam gollhang ho hi ihin dem uva iseiset jiu ham. Hung tau, gam ikihop diu chu meng. Gam kihop ding kiti chu duty bol na ding kihop diu chu meng. A duty bol lou, akap lou i um ngai u chu meng. Tua duty bol ho maman kakap uva ahi a, mun khat kadal uva ahi teng ahile, duty bol di cha jong ana um ji talou. Hiche jeh a hi mun khat jong kikalsong doh thei lou ahi. Hijeh a mi tam phot phot ahile ijakai lampi um hi. Hijeh chun Pathen houin theng phatecha ikikhop thei uva, Pathen ibel thei kit na diuvin, lungmonga jong i um thei kit na diuvin, nam gollhang a dingin kipedoh tau hite. Igam u vatin veng utin, phat khat tenga nopsahna hin nei na diuvin hapan joh in pang u hite. Kagel a hile, nam mipi jong lungsetna umin, nam gollhang lungsetna umin, hinla lungset umlou tah le vetda um tah chu, achung langa lamkai kahi tia mopo, lamkai ahipon, kai lam ahiuvin. Nam lamkai kon khat sanga, nam kol joh khu phachom joh ahin, nam akipotho pa joh khu phachom joh ahin, ama khun ipoh lal ding khat jong chu, nam a kona ipoh ahile bu le me thahna jong hi anom in. Hijeh a pan anei joh dan in kagel jin, kala ji tan ahi. Hijeh chun kichih thei tau hite, thusei lasa. Tuni chan gei kikhelna inei pouvin, ikhangdoh thei pouvin, lamkai ho hi alen lang ho hi kati ahi. Amimo hi alen lang ahi. MLA ho jong, ahi dan dan uva, PR themkhat na in sum in ahin sokhom uva, thilpha themkhat ahin bol a, MLA hon thilpha themkhat ahin bol a, kipapi lele uvin lang, mabana election a kigotna diuva min thilpha bol bou bou chu meng. Tua election a kigot phat jong hipoi. Hijeh chun chingthei tau hite. Mabana gam le nam a ding hapan joh in pang tau hite. Akoi koi kitilkhou tou tin. Hapan in pang tau hite. Kakipah e.